kipi netum kroikre. Keche kebe abang longle kipi netum kroikre. Keche kebe abang longle kipi netum kroikre. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Pen bije chesong nangkok ma pu alamthe abang netum nening kangpik hangyang lo. Pini anke netum Doctor Tuliram Ronghang kaningje alam abang netum ning kangpiklo. Kopilo non tribal aphan ta Karbi Anglong alongle jongsi patta pidet pulote netum Karbi Anglong ke mo non phisung pelang. Non patta pipedet ning-on non netum aphan Karbi Anglong nanglang plot khangjang. Tumi tumi dik ta Bokolia along alangtum press meet do seset non itum tribal, non tribal atum aphan patta ke pilote itum lang joselo. Nangchesong pu lasi netum Karbi Lo Charli Asong pen ke itum ning duklo, ning kangpiklo lapen nangli Tuliram Ronghang labangso alam kaningje pini penap angbong chi-withdraw noi lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen jongsi nangtum non tribal atum aphan patta ke pilo pulote non kevangji lang ke la-an jose erset prungset nelitum chesongpo, pini pen nelitum kechenglo. Nelitum neli tame, ne-ok nevi tame chipidetji. Lasi nangtum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM lapen Team Karbi Anglong nangtum choningrilo. Netum ning kekang pen nangtum aphan nangpulo. Nangtum prapjin pen nangtum la non tribal aphan longle ke patta kepiji pu abang netum kroikre. Nangtum pilongle. Netum la-an cholo. Netum Karbi Lo Charli Asong pen kachoningriji abang ke. Le alarsi pini kepilo, patta si kepiji puthulang. Hala dak printing mistake pu kipu alam abang ke dak ke totally si lake chobailo. Printing mistake alam ave, netum ta constitution along kelanglo, dak Sixth Schedule along Article 244(2) lapen ladak ketok abang ke, dak ke non tribal atum abang ke, dak ke longle kechepahemphu un-elo, ladak ke pilo, kechepahemphu chok kali, nam ta longle, jor ta longle, lapen kedo pusitame amadu aphan ta pilongle pusi dak ketok dolo. Sitame pini arni lason nanglerok ke lake to ningduk memelo. Atke kedamtang apor pusitame inut Congress leader along sitame lapuson alam paklanglo. Ashok Teron akhai sitame lason alam paklanglo. Longle phelang aphuthak pensi pini non tribal atum pen chelangsi alangli sitame ladak ke Karbi Anglong kekim ta latum pen kevan, lapu pen kevansi itum dak kekim, latum aphan varponlo pu alamsi kepulo. Dak itum abang ke clearly abang ke statement chipinang ke pilo, neli choningriji je Karbi Anglong Autonomous Council along kechari abangphu bangphi atum aphan sitame ladak itum madu aphan kephere nangji athai ave. Athema constitution alongsi itum aphan ke, itum akhei aphan abang ke constitution alongsi itum nangtokpidaklo. Mo mo akhei ta itum kechari chalonji aphan ke Sixth Schedule laso a protection nangkepilo je itum aphan abang ke mo mo laso alongri virchok na pusi pini arni anta itum aphan nangkejinsosi labangso a constitution nangselam pilo lake Sixth Schedule abang ke. Sixth Schedule ajakong thepi ta pini arni anta Sixth Schedule ajakong pen utilize thekthedetsi itum lason akesung abang phobomlo. Lasi itum punang ke pini arni Karbi Anglong Autonomous Council atum ta aphrang pen jongsi 1951 aphrang ba 12 years, laso 1939 aphrang ahut pen jongsi komat ma kedo atum aphan jongsi voter rights ta pichotlo pulotangte pini arni lason a situation si itum along klangkledetji. Halatumsi voters en longchotpo, halatumsi jok longchotpo. Ta pini arni ta komat ma kevang ta akimi ta voters list ta apply longrelo, latum masi anke party longdunpo, klempo, latum ta kachohang lapuson avarsai dokok ditilo. Vote kejokpo te latum ta kopine eson ba kechohang lapusonsi klemrong ditilo. Lasi itum abang ke klem nangji kechengsi itum jongsi ladak non tribal atum aphan ba 1951 aphrang to 1939 pen aphi kevang atum aphan jongsi itum voter list ta voter ID pen amen ingthan laplo pulotangte dak itum kaphere nangji athai si avelo. Lake itumsi a-right dolo, lapen laso a-provision ta dolo lake. Ta pini arni council atum ta kechari atum ta klemkledetlo. Laso a-provision pen jongsi itum voter list, voter ID tame latum aphan than laplo pulotangte lake itum along dak ke longle nangkehang dun ta latum ke ajakong avelo, kopine scheme nangkehang dun ta un-elo latum ke. Kaprek kaprek ahormu akhei ta lasonsi itum abang ke pilo kesung abang ke non theklongbomlo. Lasi netum labangso statement abang ke akhei Tuliram Ronghang sar iphu ke